ndevu lakowethu. Ifikile inkunzi emele usizi lomuntu omnyama. Inkunzi lena madoda iyakhulu ukunyathela kwindawo lomdibaniso. Ilwela abantwana belo mdibaniso. Yathi yavunywa nazinkokheli zehlabathi. uPutin uyamazi umsholozi. Xa ivuma inkokheli zaseMzantsi Afrika yavuma umsholozi uqobo. Bayavuma unyana kaNokubhekisa. Unyana kaMgoqonga wenkomo oboqokileyo. Ubhala kodududu. Inkunzi enkulu ukunyathela kwindalo kutho kubonakala evela irhabishi. I'm talking about the son of the soil. The brother to the daughters of this beautiful land. The one who point the gravel road and change them to Betia road. I'm talking about Inkamba Nkamba. Kubamzonde bade bakafula amaphiko entaka. Inkunzi engagobi ngokugotyiswa. Yalonto ke mnandini manithetha ngawo uncamalala. Mantinge kwela Robert Mugabe eZimbabwe. Titi Mambowe Mazimambe wapinda Mombasa yokuChina. Tintinge ke mnantingele kwela seEthiopia. Titi Jacob Zuma neShebete Gobo zenebe. Apho nginyathela wena nobelinganethi liyajika linethe. Wena umele usizi lomuntu omnyama kwelo mdibaniso. Onavuma necorruption isenzeka ilizwe lobawo. Bake bakubeka amatyala besithi ngumbangela wecorruption. Babebona bezimpande zecorruption. Ndibevile bekubiza kwizondo commission bekuthiwa uthethwa ngela kwigama. Basuka kwabizwa amagama abo. Uyinkunzi msholozi. Uba benendlela bendokubamba isandla. Ndithi mna kuwena uyingqwayingqwaye erharhatholo. Uyingqwayithethe esidamlilo. Ungaka kade nethwa zimvula. You are the problem solver. We peacemaker. I'm talking about the dancer, the Robben Island prisoner, the freedom type, the freedom fighter, the chief commander of umkhonto wesizwe. Phakamani ke sonke sikhahlele uba umsholozi. Phakamani sikhahlele unyana kaMgoqonga wenkomo oboqokileyo. Masitho sosina ncomalala. Masitho sina nkunzi ayigobi ngokugotyiswa. Masitho sina maphutha ephethe inyama ngabe ephethe amasina ngapha. Kasibazodliwa phina.